ymdawelu o fyd. Anghofia nawr dy rialtwch a stŵr, a gwrando'r hyfryd lais. Nid llais y bloeddiwr di ras a'r honni di daro, ond llais y rhai addfwyn tirion sy'n cyhoeddi'r newyddion da. Ymostwng y nawr o fyd. O flaen y rhyfeddod hwn, rhyfeddod y gras a ddaeth i nos gyda'r ddau o Nazareth dref. A'r anthem yn felys fendigaid uwch y bryniau hen. Rhyfeddod y bore newydd i bawb o wyllus dda. Molianna nawr o fyd, a gollwng y clod yn rhydd, nid clod i allu di ddiwedd y rhai mawr a medrus, ond clod i rîm bychan gynt, a ddodwyd mewn cadachau mewn preseb dilyn. Molianna am ddyfod yr oriau glân a'r gwynfyd o Bethlehem draw.